Sular jut edi. In ki ri? Sular jut. Tinuwa borabor zar zagatte tákile no, toi ore deci dile borabor táke de. Kintu zodi uggwá bec kom ó, deci ek kaite no óibo. Ya yo tinnan asé héçe. Ene saga atu anu, tuáñr sagalu atu anu, wehaya atu anu, tuáñr ate ani ani, tuáñr bari ene ko he amu aya. Tini ane zodi biye biye zon zon zodi ham goródde óile, tui ziyan hoito sor, hiyanottú borabor fuli filta iya goribo de. Noóile hono ekkanottú na ekkanottú wik tai dibo. Tin bago ammen tage sulu zigo. Tui hakiki hati hati ki hoito sor de anore na ton tu ga. Funoinna zara asé tara na loiye kengori bolla. Buzi bolla. Te luen sa miya atun chuye. Te luen sa mani lekhi di te luen sa. Hoiti te luen sa. Zero amme peddo ate. Hobi no? Zero amme peddo ate anene. Iba lekhi di te luen sa hoiti te luen sa. Te luen sa mani óile hono ekkán ham cúru goríbolla buli rasta muda dahái don. Ziyán tui maincóre bái ite ókkolore ziyán buzáito sor, na thontu, na tu zara asé, hítara funoinna ókkolore ziyán buzáito sor, híyan borabor buzí faribólla modot goríbo de muda óilde tui ehón zin accá tina hoiye, ine modot goríbo de, ine óilde muda. Tui hakiki ki hoito sor de, híyanore muda dórai dibo jinis ine. စကားလုံးများကို ကောက်ယူအသုံးပြုရာတွင် စဉ်းစားစရာများရှိပါသည်။ ကလေးငယ်များကို သင်ပြောစည်းစကားနဲ့ သင်၏အထက်လူကြီးကို သင်ပြောစည်းစကားကို တူညီပါမည်လော။ Hoito sar de kitab holai, စကားလုံးများကို zin cóbdo ókkol, hotá ókkol bair goriba hoiba, inore ကောက်ယူအသုံးပြုရာတွင် inore feñçali are hoibe cót, ziyan howa fore ziyan hoibe cót, အသုံးပြုရာတွင် estemal goribe cót, စဉ်းစားစရာများရှိပါသည်။ Ede bafa kessú asé nai? Hotá ziyán estemal gorór, hotá ekkán cóbdo ekkán añáttu hoó forer. Hoó forer de hotá gán ainné hoibólla buli, kintu hotá yián zaré hoiyúm, tar loi hotá ziyán hoibólla ainné híyan loi suitable no, layek no. Hotá yián mazé amottu ahe aká di osi rakí diya fore, birik dóra fore, asé naki nai? Hotá yián hoidde thík asé, kintu añáttu cóbdo, for example, ete tuáñra gaa no zai aró mone mone zo Arkanot. Mone mone hoçé zo ya? Ya mone mone Arkanot giyé dóro, ere no. Ek decór bul arek decór gail, ó ki no? Ede yián dóri no fariba. Ede to ehón hoifán, yar age hoifán, ede to cóñço iye dhoóñr loi, dhoóñr iye cóñço loi, hotá hoibar somot aññí, aññí hoó de iba ede ar ekkán cóbdo, ó ki no? Ede hono yián fartókko nai. Kintu ar Arkanor maze agor ziyán bou attar de haçe ikka mone mone di feçai, héçe ziyán aññí cóbdo estemal goittám, híyan hontar cóbdo? Aññí cóbdo ziyán asé, híyan óilde boro zonor cóbdo. Óine hon ze? Híyan. Atte aiyuwe zi gore de hítara, atte aiyuwe nizottún aró zin cóñço asé, hín loi aró hoibar somot ze nizor uggwá, nizolla attu annu óilde nga, yáni añárar hotár mazé hoibo óilde aññí. Ziyán cóñço ín loi hotá hoibar somot ze hé tóile ki? Mui. Óine hon zai? Mui, mui hoi aró hoibo. Albatta hono uggwá cóñço ín loi hotá hoibar somot atikka aññí hoi félai dóile, yián ekkán biyaddofor lisor mazé goli zagói. Ki uçá ustad ókkol ekkán aññí aññí hoi aró hotá hoór uçá. Bami somot hoó bóle ငါသည် ကျွန်တော်။ ငါသည် ကျွန်တော်။ ကျွန်တော် hoó de yíanor tobót añára hoón be zani di ekkán. ငါ hoó de yíanor tobót añára dóri táki di ekkán. Kintu dinor modde kúbi fartókko asé. Ekkán ziyán niki ကျွန်တော် hoór, ကျွန်တော် maze tobót asé de diyan. ကျွန်တော် maze tobót asé de hoón? Diyan. Ziyán ငါ hoór, ငါ hoó de yíanor maze tobót asé de diyan. Ziyán ကျွန်တော် maze tobót diyan asé hoór hín ki ki hín hoilé, ziba ကျွန်တော် hoór, ကျွန်တော် maze tobót diyan de kintu ekkán fassán óilde, ziyán ကျွန်တော် hoór yíanor maze နိမ့်ချသည့်သဘော fa gorér. Ekkán ki tobó fa gorér de? နိမ့်ချသည့်သဘော mani zibaye hoór híbaye cóñço kualai ar hoór de. Ó ki no? Oboicco. Zibaye hotá hoór, yían ကျွန်တော်, ကျွန်တော် estemal gorér mani, aññí, aññí estemal gorér mani, aññí tuáñttún aró cóñço, tuñí añttún aró boro, yían zahir gorér de, hoiyát. Cóbdo yían hoódde hotá yían. Ó ki no? Ekkán failam. Dusra lomboror ကျွန်တော် ဒုတိယသဘောတရား óilde, ယဉ်ကျေးမှုသဘော။ ယဉ်ကျေးမှုသဘော mani óilde akhlaki fa gorér fán gorí hoóidde. Otoso aññí dhoóñr ói loi goi. Hodún manúic lop faiba, jomaat ola aiccé, gura fua gún intu duni lop faile, "Futu, tuáñr abba hoçé?" Manúic híbaye, héttor manúic híbaye, ettún folle tuñí tái mater de, fua ibáttu manúic híba Bormat táite private foijjíl de niki? Hon na, hon en niki? Noó. Tó ki manúic híba, héttor manúic híbattu, uitar loi tuñí tái mator nan dorkar noó tó. Tobuó hoódde tuñí tái, "Futu, tuáñr abba hoçé?" Hoto no táibo, tuñí tái mater. Hé tuñí ma hoibo, aññí dhoóñr ói giyé, hoódde ibá cóñço, en niki? Mui de ibá bodda ul táizzon boice, mottún cóñço de niki, ibá tuñí tái mater de bolla. No. Ki dahá de yián? Akhlak dahá de ibá. ယဉ်ကျေးမှု, polite hoódde jinis yián ore ibá, normi ektiyar gorí ar hoódde. Ó ki noó re? Tóile buzá giyé, Condo hoó, amma ibe condo estemal goijjé de, ibe dhoóñr baade yó. Amma iyan ce mutabbo fagor fangori. Hoó ki no? Óilakkan cóñçoye dhoóñr loi hoó biccór mazé zibá mui mui hoiyaré hoiyé condo estemal goijjé. Híyan mazé óile iba nei cádi tobbo. Cóñço de tola cóñço kuala hoiyé. Arekkán dusra nombor tobbo tiya zibá mazé niki dhoóñr baade yó cóñçor ektiyar goijjé de híyan óile iyan cádi tobbo. Hoó ki no? Condo tobbo tiya diyan failam. Ar uggwá nga, nga hoó de ibattú yó tobbo tiya hoán. Duiyan. Héçe ek nombor tobbo tiya óile, nga hoó de ibar mazé ekkán yain sain di tobbo. Ekkán ki tobbo asé de bóle? Yain sain goron. Mane óile arain, ar hotar mazé. Ar hotar mazé, fuaijja, fuaijja, otoso age oinno somot tuñí tai mati. Zeéñtte hoijja óiye, maramarir sombok. Hétte ar tuñí tai lofzó iba estemal gore niki? Fita fallai di féla. Te rul fallai di féla. Keén hoó? Hobor, yar age honó to tui tane ofune híba zubanottu. Ói né de? Kintu hé to tui de hoi féla. Tui hobordar more gaar zun ac. Ó mazin dibe tui de aiccí de mane, tui de mati aiccí de mane, zekkán tui de, in mamela endilla mood kela bodoli giyói, situation kela bodoli giyói. Hé te yain sain di to bole ar hoó de, há, mi nga go mati ula. Mi bau, mi nga go bau mel ule. Mi nga go bau mel ule. Tui more ki taijjos de? Hoi né ki no hoi? Mi nga go bau mel ule. Tui are ki buli taijjos? Hobi. Híyan mazé zibá nga estemal gorér. Hé nga, obo mase adama goiye ta beyok goille hotá hoór. Ustad goi sair goille hotá hoór. Hé nga to loi amala. Hé nga ui loi amala. Fusar lodde. Mui goli farim né? Hé mase ai zodi nga estemal gorér de óile osubida nai. Biyadob dóra zaibo niki? Mase iba hondilla biyadob. Ar bar kol se hondilla matre. Niki keno? Enne noi. Haron iban, hiban, hiyan, hibar cóbdo. Hibar cóbdo loi iba harari dóile addo to mata for. Oke no re? Thik asé. Kintu ko hoó de kitab óle, hoó de iyan yain sain di tobbo. Iyan kitab bole? Dusra nombor ngar tobbo, iya dusra nombor óile, yain ni di tobbo. Ake kitab bole? Yain ni di tobbo mane óile, hoó de dindan close di anare dahá de. Añí duwa, añí uggwá huzur loi aro muhaddes, duriya muhaddesor level loi aro uggwá huzur loi aro boro mata añí bicí ador goitto. No buzá hotá, bazarottú aiyé na cycle loi zai. Cycle loi durottú zai kirar, cycle ttu lami giyói. Ar fitottú ar uggwá fuaijja asé. Cycle ttu lami, ite hoó de ki lamar ka, ite no dekíba. Lamar ka, añí hoó de folana aiyé de, huzur aiyé de, lami de. Héng hoi, añí héng hoi to, baade, honte, more hoó de, hoó de, hoó de, giya kela huzur hoó de ze. Mottú zeddur izzot goríbar way asé, kulle beggúnore zahir gorí are zeddur gora fore eddur goijjóm. Fitottú ziba asé, mor fuañti fuaijja iba hoó de, honte hoó de, hoó de. Otoso mor fuaijja, ekkán rule asé de, mui loi aró tuáñrar uggwá ustad loi aró fuaijja, mui tuáñrare fonná no forom mui. Tuáñrar ustad ziba asé híbar loi mui loi zodi colleague fuaijja ódde óile, tuáñrattú more ustad hísabe somman dóna zoruri. Ó ki no ete? Obisso endilla diya yó za. Hoinde no de niki? De. Ya mui híbare izzot gorónor layek de héndilla uggwá hástil loi ibe ki mater, tui tai mater, mor fuaijja. Otoso híbattú mor héndilla respect dóna accíl. Ya mui iyanor maze kúb se moicce mane mikká moyom. Dilor bútore zobori zaba gorá táke enken mamela. Mottú engori zeddur eddur, mor zeddur ar cóñço ettú no cóñço no faro de. Héddure baade respect diyum. Ibe tui te batila gura to maine gura. Tui ehón main gura jinis iyan buzi no fari. Ere zobori zaba gorá táke. Kene iyan jinis iyan zani fari. Iba cók gori giyé goi, añárar zaga añára zai, hoddúr zai are mottú iyan ere to hozom no ótto. To sar modde ki mamela? Mui kiyán maittam no dekó niki tui? To tui hala, he. Iba hondó no sino, hondó na. Ar bonai, bodda zamai, bodda bonai ni, bonai ni. Hó, bonai, cúndor. Ó, toi, ó, accá, thík asé. Ziba hodún fuainde ustad ókkol loi tui tai mate, bodda tui zaibi, maicá tui zaibi, de hó. Híba híyamma tui tai matte mani, híyamma de yain sain to baba goijjé de, híba arain matte ustad loi matar rulor hélaf óiye. Ehón ziba híyamma de tui tai matte bodda zaibi goi yain hoór. Hé te híba ki yain sain dito bo naki yain ni dito bo hoó sai? Beci close de tolla, beci fuaijja, hás fuaijja óile, hás fuaijjar maze tui tai mata asé niki abar? No mate. Hás fuaijja óile, beci tuáñra loi saiyó na. Híba dhoóñr bái uggwá asé, táile tui tai mati. Híba cóto bái uggwá tale bale híbar fuaijja asé niki bái to? Iya, oto tui on haro hozani, on hontu har fuaijja asé zani. Oto tui híba dhoóñr bái loi tui tai mator. Cóto bái loi tui tai mator. Ki re? Iba mor dhoóñr gore cóto buli táki de falla ya. Cóto gore dhoóñr buli táki de falla. No, hoi faron cóto de. Kintu iba molla buli unseen, tui molla buli seen. Hétolla. Tui to molla close. Close or dormiyanor maze tui tai maton dorkar nai. Ó ki no re? Fuaijjar dormiyanor maze tui tai izzot gora asé niki abar? Gora no foribo ere, izzot somman dehe zoruri no. Notun zarare lot pai táile tui tai mate de. Tui balla hoi di mari de, abbar tui tai falla zaibi. Zete kaka, iye ni gori kaka, kingi gori. Ó ki no hon de? Ziba niki bonai loi halaiye tui tai matte. Iba óile iye ni di to bon naki yain sain di to bon hon de? Iye ni di to bon. Hobi no? Fua goi ustad loi tale bale gussa gori suar majjé ar baade tor fona no foribo, en fona no foribo. En honi zar goi diba, yain sain di to bon naki iye ni di to bon hon de? Yain sain di to bon. Zagine? Okay. En óile, ya, 全部 adde, ငါး hoóde dini nezat. ပြည်သူ nezat dini ummá je ekkán to bode hawa dore. Clear ne? Okay, dawe.